Itu loh Pak De ngorok itu loh nak. Loh. Lihat itu loh Pak De. Mesti lihat kena kamera, sadar kamera kok nih mas ini. Ya. Itu loh Pak De kok dikacangi sih. Betul. Lah kamu dikatain gedal loh Pak De. Oke. Iku loh Pak De itu loh. Gak gelem ya. Ya. Ada benteng. Karena kenal Nih mas lu kok iso kayak ngono sih. Bapak lucu sih itu. Aduh. Loh, Pak De lu dikacangi. Yang dilihat yang anak lihat kamu loh. Guyu. Paling enggak kode Pak De tidur nih ya. Loh, ngantuk deh yang pegang rambut. Loh yang dilihatin yang. Loh. Enggak, mana kerja. Nih mata. Risi yang soalnya. Wis, leren Pak Di ora direken. Pak Di ora mau reken. Ora ngantuk iki. Ini. Lah kan kamu ngorok, makanya dia ngantuk. Wes bubuk. Bubuk nak. Nim, lihat sini. Nih mas. Dut, gendut. Sini loh. No. Tuh Pak De. Pak De paduan suara itu loh. Astagfirullah. Nih mas. Ademu Nim. Astagfirullah. Astagfirullah. Di Pak De nih. Oh, tenang. Jane arek iki. Oh, direken. Aduh ngantuk ini. Wes tidur. Aduh. Nomor muni iki alarm iki. Nangis ah. Alarm mimik cucu ya nak ya. Nggih. Heeh. Aduh, lihat kamera terus Rere. Pinter Rere. Ayo bubuk wes bubuk.